Kabayatan na iti sabali pa nga damag iti daytoy nga gondaway. Pamilya iti nabagkong ijay Solsona saan da nga maawat iti napasamak ti anak da. Ditali ka na iti nadakamat report manipod kini Idol Lawrence Martinez. Idol Lawrence, please come in. Saan ang maawat ti pamilya de la Cruz itinam sa akan iti mismong anak da nga imunan anay report ang may pagarup a binagong iti pada na Manlalon iti Solsona, Ilocos Norte. Kuna ni Mr. Romeo de la Cruz ama iti biktima asaan na maako iti napasamak gaputa manarimaan amat maturog iti biktima ket ditoy aken laat nga da iti nagubor iti mismo ana ginanaan iti anak na ket ditoy arimuar ti biktima ket ditan ang napasamak ti krimen. Imbata de la Cruz nga arig na napukulan isuna anam pinsan gaputa dagiti responsibilidad na akas bilang ama ket inakem amin iti anak na. Kuna nga awan iti abuna na dagsen basol ti anak na ken imbatad na ano pa ipimusay kuma ti anak na no sana krimen ti nakapusayan na. Mainag iti daytoy ket ikislaunay ti pamilya de la Cruz ti hostisya iti daytoy apasamak. Para iti 99.5 IFM, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, RMN.